010 zapraszamy na scenę. A ja już zapraszam kogoś, kto ułożył takie hasło, może nie rymowane, ale też jest mądre. Super Junak uczy nas, jak o planetę dobrze dbać. O, proszę bardzo. To jest takie hasło, jakby to powiedzieć, oświeceniowe. Można nawet powiedzieć edukacyjne. 808. Zapraszamy na scenę. Słuchajcie mi Państwo, fajnie się zdejście konkursy, jak najbardziej za, a przede wszystkim taki konkurs, który tutaj wymyślił Leszek. Ja tylko chciałbym zaśpiewać na lafortejcie, no i tak jest refren, ijo. Mam nadzieję, że zaśpiewacie razem z nami i będziecie również wykonani do prowadzenia wychodu, do nami fair oraz zdrowy tryb życia. Także kochani, mam nadzieję, że zaśpiewacie razem z nami. Kiedy tu dzisiaj głosy na ijo. Zawsze, wiesz, potem mi się psuło. Ja nie wiem, w ogóle chcą pakować. Jak kochani. Są to super Junak na Wyścigu na chwileczkę. Kolejna nagroda, zapraszamy. Jaka jest jedna super?